Te mui iyot ekkena indi eim aro, ei somoy idu. Som, tui jokke education-o poredi mui jokke nahi tore Arunachalo Changma uni, he ain gurinei sidu nagorikotto pebak. Se citizenship ain-o jokke tomare bujei dilung ba hoi dilung, ei ain-o maddhome tomattun sidu sthayi guri thebatte ole, nagorikotto otte ole, ibe tomattun iye gora puribo. Ei iyeno bitti gurinei 96 salot Supreme Court-e, ama Bharoto Supreme Court-e tomare judgment di. Ei judgment-an hi hoi poripunno guribatte ba ei judgment-or je dhara probaho ekkan, Supreme Court-e nirdesona di ba adej di ba siyen hi hoi hoye siyen guribatte. Changma-une je no goron, siyen tui porbottidi hengiri duri pajjo, duri no paro, siyen ekkena manjore share guri paribe ni? Hoda olode sidu do mui jong, Assamottun, hintu BA pass gorana sotte jekke ei Buddho Gayat 2019-ot, Shraddheyo Prebal Bhante idu mui ecchong ba sittun dhuri mui ta loge somoy hadang ebong bortoman song. Te ei somoy de pocche ba siyot mottun hi bohut hi, ekka porishrom gora pocche puribo. Hitte BA pocchonge aro idu se law jinissani mottun sigan duon jinis ekka alada alada obo puribo. Te ama Arunachalo somossani olode mo BA pass no, siyen ekkena hi ekka durot obo puribo. Ama indi olode aino jinis ekkena hi, ain do ekka lenden guri ama Arunachalo Changma citizenship-o matter-ani guri diye. Te mui ekkan jinis hom be hi, bohut ekkan sohoj oye puribo. Je record-tani hi obo, ene mui mo samne peyonge puribo, sini mottun thoga no pore asole. Thoga no pore karon olode hi, Supreme Court-o judgment-an Bhante hi obo siyen te goda hi certify guri bair guri thai do thoyegi. Ba je citizenship ainot hon, section-ot hon dharabot hi age, mottun siyen thoga no pore, se more Bhante soyom dege de puribo. Aro se related onek hi ei court-o judgment jini elo puribo. Ba je ain, se related ain elak puribo. Mottun sini ar mottun thoga no pore. Iyen por iyot hinekke guri age, iyen por iyot hi bepare age tomar. Se jinissani sekke mor ekkan bohut hi sohoj oye puribo mor sini bujode siyot ba banittun bangilode siyot. Te nije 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 pottum mile mui sini hoito ar sidu mui sini bujode ba aro ekka bes mor somoy lagilun do puribo. Te jekke sini somoy de jiyo puribo, bego pottom do Bhante ele male pije ore toma Arunachalot ei sobai ain sole na no sole. Te mui do bohut po soba ejon ba sidu upasok upasika ejon. Tara do more hondi de sidu bile hi ain no sole, sidu bile je tribal un tara raj goron sidu. Ami bile Changma to, ami Changma bile sidu hi refugee ijebe senotte amar iye odhikar tumi amare bonchito guri ragey. Se jinissan bege hondi. Te tui hi babot? Te mor olode mui jo apu te, mui do sebar sekke obhiggota no elo, mui bego first-e oyong hei. Hiju sole mante hiju no sole. Te hi hubon sole more siyen hoi sa, aro hi no sole siyeno more ekka hoi sa. Te mui do, mui hinguri hom mui sobai se bepare mor hissu obhiggota no elo, hissu hobor no pang. Te mui siyot mui olor oi piyong guri. Te kunu jinissani se somoyot, hi obo te Supreme Court-o judgment-ani Bhante degei dilo. Supreme Court-e toma Changma-une hobor pan 96 salot ekkan bile order di, bekkune sini hane hane ba mui bekkune hi sini hi, sunyo no ba mui hoi hiyo goron. Hintu siyot hi age, tuiyo sunyo jobor. Hintu hi age bidire Supreme Court-e hi hoye, tumi siyen bujoj tui na, siyen sobai puri siyoj, na, ami bhante mui siyen puri no sang. Hintu oi sunyong Supreme Court-e bile Changma-une citizenship dibatte hoye gurinei. Na, bana do hole do no siyen puri sa puribo. Se guri mor hi suru oye bo Supreme Court-o 96 salot hi judgment de, hi hoye siyot Changma-unore hi guribatte hoye, siyen bekkani siyot Supreme Court-o se 96 salot judgment-anot hoye de hi. Je Changmabo refugee ijebe Nephat ecche, jibettun Arunachalot thebar mone hoi, ba Bharotot thebar mone hoi, tumi hi goro? Juni citizenship lagile mane, citizenship je ainno age, ei the Citizenship Act 1955, je Bharat sorkare 1955 salot baneye, ekko baire manuj, bairettun iye Bharotor nagorik te hene lobo de? Te se jinissan se bek gocchon. Te ama attounore, te ekko do amiyo jormoyo no, iye jormoyo no hure, iye 95, 96 salot amiyo. Iso Supreme Court-e hoyede hi, tara hi obo je dhara je hi obo section je 5(1) no age citizenship ainno, tara se under-e guri hi gottok tara, application gottok, abedon gottok tara. Te se 5(1)(a) bot ami juni se rule, iye, section-o henek guri sibe lagu obo, sibe lotte aro hi rule ekko baneye hobor puribo sibe, Bharat sorkare. Te se rule-ot hi hoide hi, citizenship jibettun lagibo, tara hi guri ebak, tara application, se application-ano siyot citizenship ain se goda baneye guri age. Hi hi siyot pora puribo, nam, gram, babo nang, ta goda hi sini detail-ani siyot. Te siyen tara hi gora pore? ei je district-ot thei ami, se district-ot DC bore se application-an ba se abedonan de poregoi. Te DC bo hi guribo, te siyen verify guribo, siyen te hi obo, te siyot te hearing gorebo, jini jini te document de sini oi no oi, te onek hi siyot hi te hi se iyeni te hi gore seni verify gore. Se di majo pore te hi gore, state government-e te siyen forward guri de. State government-e te siyeni teyo DC bo jiyen te report bana ba jiyen te recommendation de ho guribo, siniyo te sai ho guribo, sena porendi te siyen hi gore te central government jiyen Home Ministry do te siyen hi guri pai, padi di pai. Te se ek majo bidire. Te siyen juni tara tin majo bidire tara juni se process juni no goron de pokke, jibe abedon gocche, se manuccho hi juni tin majo bidire juni process no oide pokke oi tara application an, te nije nije hi Home Ministry du je ekkan je acknowledgement slip pai iye jekke te iye citizenship application an de, se acknowledgement slip an sutto te hi guri pare, Home Ministry te iye hi obo te, nije nije te siyen hi representation te guri pare go guribo. Na bile hi mui citizenship ain no under gurinei, iye section 5 ain no under gurinei mui hi obo application gocchong. Hintu siyen hi, ei je tin mas bidire jalo hissu ham no or gurinei. Ekku hoda olode sini do 96 o judgment ano Supreme Court-e yo hoye, ba citizenship ain o jibe 1955 je Bharat sorkare bani, siyot do bekkani bekka gocche age. Dekko bekka gocche thele maleyo ami se detail-i ami sini hi, ami ebo song ami study guri no pari hoi puribo. Te mui do yo subhaggo hoi puribo, iddur je mui ecche hoi parongor ba mui buji parongor hoi puribo. Iyen do sroddheyo Priyopal Bhante ta ekkan obodan hoi puribo, iyen do puri pele paron no hoi puribo. Ecche je jinissani mui ecche ei video bo maddhome mui mo hoda mui rage parong hoi puribo de ai. Te ei dhoronor hoi puribo amar hi obo, hoide sotto yo ami hi ami aino mujim je siyot rule un agon ba dhara un agon, ami se jinissani ekkan ami follow guri no pari hoi puribo se somoyot. Te follow guri no pari manuchune do hoite pare hobak. Ate siyen hingiri hobor pai te follow guri no pari gurinei. Manuchune juni hi obo, 2015 salot Supreme Court-e je ekkan judgment de, siyot juni paragraph 10-ot jiyen age, jiyen iye, hi obo, judge-une tara siyot ekka ullekh guri don hoi puribo. Siyot te clearly guri tara siyot record gocche agede hi, ami Changma-une hi ama citizenship application-ani appropriate format-e, mane hi citizenship ainot je form-an age, se form-an onusare ami application no guri. Aro olode hi, jibe idu dena dorkar, mane je DC bo idu dena dorkar elo, ami DC bo idu no diyoi. Ami degodi hudu Home Ministry du, central government idu. Te siyen siyot anyo hobo. Hi ami detail guri ami study no guri. Ami ei jinissani ami duriyo no paribong, amattun sini ama hoite pare ami senotte sidu hi ekkena bul bujo buji oi hoboribo, Supreme Court-e order dileyo no sole gurinei. Amattun sini hi puri sana usit hoboribo, te siyen Bhante, Sroddheyo Priyopal Bhante amare sini degei de, buji de hinette ami buji pari. Te ekku hoda olode ekku ami thedi, ami do bala Sroddheyo Priyopal Bhante iye ta hi obo, under guri thenei te ami se jinissani bujibar chesta guri guribo. Ekku do hajar hajar Changma ekku Arunachalot hi obo agon hoi guribo. Ekku tara do hono Bhante loi bile ami dokke gurinei tara thenei de bile bujiba ki siyen noi. Te ei video banayo uddesho hi? Ei jinissani jaotte hi manuchchune ama video jana porendi tara hono ekkena hi tara sokkun ba iye hi obo, hudu hi bul gocche sini hono buji paron nai. Uddesho olode siyan. Te ekku hoda olode ekkunu ei jinissani juni ami no guri de pokke, ami Supreme Court-ore hi hobo, Supreme Court-ore hi hobo, iye duj dinei amattun lab nei. Ami hi golti gocchi, amattun sini, amattun toge toge amattun sini hi sa puribo hoboribo. Te mui ekkan guri hom, ei ami application gocchi de sotteyo citizenship pebatte, ami se application ami henek guri gocchi ba ami do no guri, ama aju piju gocchon. Tara gocchon de sotteyo ekku tara application hudu puri agegoi, hon obostat agegoi, siyeno hi ami totto talabi loi pari. Te siyen mui ekkan guri hom, umile je Binod bheibo jiyen share gocche, te RTI maddhome hi hobo, ta bap ma uno hitte vote udi no atton, se karonan te hobor peye hoboribo. Amiyo juni sedi pokke ama ajubo hitte citizenship no par, mo boronga hitte citizenship no par, amiyo juni se RTI bo bebohar gurinei tara application an juni ami totto loi di pokke oi, amiyo juni hobor pebong tara hitte citizenship pan ebo song no padon gurinei ai. Ekkunu se jinissan mui ekmatro guri hom, Dangu Poddoram da, te do bortomane Guwahati High Court practice gorello guribo. Ekmatro te sroddheyo Priyopal Bhante poramorsho ta borongabo citizenship application anotte te totto talabi gorer, RTI gocche. Ta borongabo citizenship te ebo song hitte no pai, hi karone time baji agegoi, te sen totto talabi lor hom be sen, sroddheyo Priyopal Bhante poramorsho sen ebo file lo ebo continue oi age, si ebo final noi hoboribo siyen. Ebo ami siyen hi obo, file-lo jekke ami complete obo goi, hoito ar ami siyeni hoito aro sekke video matte mattun hoboribo gi, hi karone ta Borongabo citizenship no pai hoboribo. Ei jinissan amattun ekkana banga suguro, amattun mane hi obo, ekkana banga suguro noi sidu, ba ami ei jinissani ekkana hi somoy dibar no sei ba bujibar no sei, ami bana hi obore obore hoda hoi. Je karone hi ami ei Arunachalo je citizenship-an je age, je eto ecche hi prai 55-60 bojor odo jalloi ebo song baji age, ei jinissani karone hi baji age hon biye. Te bhante mui ekkan hoda hom iye, tumi jokke jiyo bhante, tara do nichchoi dugo hoda do nichchoi suniyo ni bol, tumi je je adamot jiyo ai, jemon ule Tumpani hoda, Nanginila, aro bibhinno adamot nang loda. Te sidu bhante hi asole hon dukkan hi pade habore heno atton, tiya huje nei, ba aro onnanno sujog subide nei, siyen bai duk hoyon nahi bhante ei hagoj potro tottun je nei, ba citizenship nei, bile vote-o di no paron, siyen duk henjuri de bhante tomar jodi ekka siyen soron gurinei ekkan jodi share gorlo bhante. Bade habore, bade habore duk nei siyen noi. Bade habore jothesto suk age tarar. Hajar hajar dhan pan. Hono osubide nei. Sudumatro citizenship nei diye ei jinissan hoyonne tara. Oi citizenship nei diye karonan olode ekku do taide bekkani purapuri bai olo, tuiyo degi doi. Hi karone nei? O onobhiggotar karone, obhiggota nei, no janon, hengiri mane hagoj potro guri tulo puribo, puo puribo goi, sini no janon hini, ei sini matro siyot oi voter list-e nei, ta jar pekkitte hoito sagori khetreyo onno district-ot jeinei je guri pannoi, sedokke olakke tara. Beparan olode siyan. Oi, oi. Te bhante mui iyan ekkana hom, iyano maddhome. Ei ajarong tumi jokke beriyo bhante, iyano nichcho hobar tara hitte sidu sthaniyo bhabe hagoj potro no panne bhante. Onege sittun hagoj potro Mizoram jeinei je banei banei hiye sagori gotton ba fauji sagoriyo gotton. Hiye Tripura jeinei banannoi, Tripura di onege sagori gotton, iyan ami hom besi hobor pei. Ebong Assamot o banei banei onege hi gotton. Mane iyano tomar hono sidu hi hojone share gojjon ni no bhante ba tomar siyan jana elo ni no bhante? Na, te siyan share no goron, te porompora, porospore je suno suni oye siyan, mane Arunachalottun onno jagat jeinei je hagoj potro guri guri sagori gotton oi, Mizoram gotton oi, Tripura gotton oi, bibhinno jagat gotton oi, Arunachalottun ekkere iye guri hagoj potro nile nile sidu sagori guribek, se jinissan tara tule no elo, se jinissan no paron. Te arekkan hoide hoide sidu lega pora sigana bepareyo tara je ekkede hoda dora boda niyom age, hi, te mo hoyekkani hoide tomar ekka subide oye, tumi Arunachalot lega pora no sigine bairedi jeinei je ei je hoto Buddho Gaya, tar por Mahabodhi, bibhinno jagat jeinei lega pora sikkebe tomar aro bej bala oyede, sabe bor oyede tomar siyan. Accha, accha. Tarare oye na sekkene siyan. Oye, oye. Mane orthat oi bare gele ekkena hoito jadi madi gyan buddhi oi jabo, gyan buddhi oi jabo. Gyan buddhi oi jabo goi. Sidikke gurinei tumi onekta tarare se hoda hoye. Se hoda age. Oi, oi. Mane ar baki bhante tumi pot ghat tarar jini dekko oye, hoito ek adamottun ek adamot jade, he judi osol guri guri diyo sekke hi mane sadharonoto ami Bharotot do bibhinno rajyo moddhe dega jai de ekka pot ghat gobole hoito auto loi ba ser chakka gari loi osol laboni gotte subide. Tumi jokke jiyo mane sini henje dekko se hode? Tobe de Diyunottun Miu jade pottan jodio haba haba banga banga pat. Khub hosto guri ja pore. Gari hom oi jai. Tara ase. Karon sudumatro ekko road sekkene. To hintu ute Ledo de ne hi hon siyan bo. Miu jaide. Sini hintu poriskar age. Sudumatro ei Chakma uno indi jiyan gari jai, sini to oporiskar. Sekkene ami jiye, sekkene hintu 7 salot kintu sekkene bus no chole. 14 salot jekke jiye sekkene bus peye goi. Mane otte mane 7 salot jokke jiyo se pore 14 salot jokke gela, mane bohut ekka partokko dekko sudumatro, sudumatro auto loi jeye de. 7 sal oye na? 7 sal oye. Bus nei sekkene. Oh, te 2014 mane busot jiyo sir? Busot guri jiye. Oh. Se ta mui sinde guri aste aste gurinei sen oi jebo goi do, no obo de, develop oi jebo. Ta ekkuno porobottite to mor je jebatte onek aja age Arunachal. Oh, mane aro jebar icche age? Aro jebar icche age, mane accha, take to sadharon age. Accha, accha. Bere bhalo lai sidu. Oi, oi. Te aro iyan ekka janibe te mane oi 7 salot jokke jiyon je mondirbo roiyo sekke current tarent mane mondirot? Na, current nei. Sekke current no elo. Current no elo. Te redot tole hi honde se ami to sadharonoto serak ba lamp tempo honne sekke sikke dekko di honde tara sekke bebohar. Solar bebohar guri paron. To current olode hoyekkani main Diyuno line-ot ekkana current elo. Diyuno bidiredi oi jini pasapasi sede line elo. Besi durot siyot line hom. Oyo, oyo. Line age hom be ai. Oyo, oyo. Te bhante ikke ei sorsano maddhome bhante. Sekke do tumi nije dekko tarattun current nei, mane oi solar tolar hoto bebohar Solar, solar bebohar goro. Te ikke bhante ei sorsano maddhome tara phone-o hoda sunine suni bhante, te tara yo line hitte no pan siyen ekkan henne mone hoiche bhante, hitte tara idu line-o hitte no jai, ba aro onnanno je ekka pije puri agon siyen henne mone hoi. Oi to, oi dikke to hoda no jedikke obode ai. Hoito onobhiggotar karone mane hene line pebo, hene no pebo, se process-o no janar karone hoito tara hoito current-ottun ekkana bonchito oi jeyonnoi. Karon ikko line jade to siyot thom age, tar age, sorkare idu hi de bad de pore, nana kichu gora pore. Hoito siyan no janar prekkite hoito siyune hoito bonchito oi jeyonnoi. Te mui janongor Bharat sorkare protiti poribarot, mane iyat adamot current supply de. Mui dekkonge. Ite ekka oi muro muri sere hujuno current supply de. Ei jinissan dekkonge ai. Jemon Mizoramot dega jai siyan. Ekka hona honi gona goni hujuno current supply de. Ei dikke oi pare de ai. Te mui Binod iyen tore ekkana hom. Ek somoy hi Binod tor ekkan ei second RTI appeal jiye, siyen olode Arunachal Information Commissioner office-ot elo, Itanagar idu. Te siyen jokke nahi tara hearing otte jokke iye gocchon. Te tui hearing otte hitte thik age tor ekka olpo boyos, ekka tor learning stage. Mui siyen denei de idu Patna High Court-ottun ekko lawyer bebosta tebosta ekkan gora jiyede. Siyen jiyen monot age, bhante judi ekka sune docche oi, siyen hoito jiyen monot age ai. Ekkana hoito bhante ekkana siyen hoito duri patte ba ei video-an jiune sebak, tale ekka subide obo. Se RTI-an ole iye 2021 salot parapang gora jede bhante. Se maga jede olode iye je mo atte jittun Purbo Pakistanottun NEFA-t je refugee bade ecchon. Se jaga madi haboj, tara migration ba tara iye refugee card-o identity card-ani sini maga jeyede. Te siyeni je Sroddheyo Priyopal bhante poramorso je sini mui gocchong sokkene. Miyo iye ADC office-ot sini RTI gocchong mui. RTI gurine te patte mottun do tara citizenship proof-an makkon. Bole tui ekkan, tui idugo citizen guri ekkan proman de gurinei. Te siyeni guri je mui bhantere janei dun sekkene reply pele ba hono ekkan mane uttor pele. Te siyeni bhante hoide te Citizenship Act-o bhante degede, ekka puri sa. Te puri sene te hoide to birth certificate age ne nei bhante? Te mui hoyong age bhante. Te birth certificate-tan hoide tui lagei di paribe, tui para ekkan photocopy tui tarare di paribe guri, mane mor idu jonmo idu. Te sen mui padei dinei, te ene iye je ini makkong email-o maddhome hoyekkani information more padei de, jini incomplete, jini mane actually main makkong, se mui no pang. Te ui hoyekkani je census record, e sini padei donde more. Te jini makkong do sini do no pang. File do henadi complete, mane puripunno guri no padan jini maga je sini. Te bhante hoide, ende appeal-ot ja guri. Te first appeal iye je DC office-ot, je aino maddhome, je RTI aino maddhome ja jiye, DC ama je Changlang-o DC office-ot gora jiye. Sottun hissu mui hissu, te sittun mui hissu reply no pang, reply no pang te bhante hoide aro je second appeal age, je RTI maddhome, aino maddhome onusare jodi hinode ami first appeal jodi iye het dino bidire no pei ami hinade ese hinade ese second appeal ode ami hinade 90 dino bidirendi ami je commission hinade State Information Commission hon, ei RTI aino under je baneye age, sibe do jaba jedi. Te sibe do jaba jedi ne, te sottuno je mottun patte citizenship proof an makkon. Na bole tui ekkan to citizenship proof ekkan de gurinei. Te sodo hinade iye mo birth certificate an de jeye. So je se je ADC bo jinguri makke, tara yo singuri makkon, te sodo birth certificate an de jeye. Te tara aro ekkan uttor don. Tara honde birth certificate an iyen mane proman noi, ena honde iyen enough noi, arekkan tui ekkan valid citizenship proof de gurinei. Te sokkene uju mane mui mo passport to mui apply gocchonge, te tok tok mane sokke mui pejeyonge passport to. Te uju mane, te bhante rong passport to dile na. Hoide bhante hoide, "Iyen do bahut dol obo pare." Te passport to do main hinade ekkan ekko Bharodor nagorikore na passport donde, hono dusra manjore do no don. Te se passport to photocopy mui attach gurinei mui te dong. Didai te ende sen accept gocchon, accept guri loi te hearing kan more ekkan date don. Date-to asole mui monot no elo, bulongor mui. Te date didai, te bhantere mui sini jani na, bhante nale ini accept gocche, eneke hearing otte more ekkan notice padey don. Hagoj by post ekkan mane padey don, nale edok tarigot tui hearing-ot mane appear ogi guri ba iye online-or maddhome je ekko hinanghoide Webex iye guri, online mane social iye maddhom age je conference hoide video maddhome, ei sibe maddhome join guribatte hoi jana. Jodi mane mui physically jei no parle oi. Te bhantere mui sini jani, te bhante hoide, te tuiyo hono nuo nuo ore, hinanghoide learning experience age jore, te oi pare tuiyo dole dale mane represent guri no paribe tokecchan tui ekko, te iye, te o jinissan bujei de bhante. Te na bile Binod, hinanghoide tui ei jinissan tui bijjej jone no sebe mane to iyegan hinanghoide ei je RTI case-an age, je hearing-ot schedule oye, ei jinissan hinanghoide ekko to behalf-e ekko ukil mane represent guri pare bode. Te se jinissan bijjej jone no sebe. Te sokke je mui dole hobor no pedung. Te bhante jinissan bujei di. Bujei di dai te hinanghoide na bile ebong iyen tor tenga yo dena poribo se jinissan bujei di. Je hinanghoide legal, free legal amar je hinanghoide iye ekkan legal authority age hinanghoide sen iye legally gora jede je Patna High Court-ot. Ekko ukil maga bajede bhante. Te se ukil mane se mui petition-an draft gullung, ligilung, bhantere degilung, bhante te sen final guri de, te final guri de hoide iyen tui by post-e tui padey de oja. Te padey dinei te ene inde mui jobabpan peyong je ekkan hol more iye appoint guri don. Jibe elo mile Jaya Priya guri nang elo. Te ta details don, contact details ani guri. Te ei ai se iyen receive guri guroi. Te sini je bhante loi mui sokke janei dun tare, tattun poramorso lodong mui, bhante hi gora poribo hini. Te sibe loi hoda hoba jede, te sibe loi contact gullung tare. Ei jinissan loi mane phone-o maddhome tare bujei de file do, te ekka ekka Changma je ama bisoy, Arunachal Changma guno bisoy, ekka iye briefly guri mane ekka tare bujei de, je phone call-o maddhomendi, sokke je ama iye Somraj da, teyo conference-ot elo, tareyo lageyong. Te se jinissan tare ekka bujei de, mane Changma enekke enekke, te je 1996-o judgment, aro 2015-o je Supreme Court-o judgment, sini ekka ekka mane brief gocche, te ekka buji jeyegoi. Te hearing-o time-ot te ende sini iye online-o video through-ndi elode ai, se conference-ot hearing-ot mui join oyong, join oi ai. Jokke mo iye case-an, se RTI case-an jokke number bo ecche, te se commissioner ecche, te gore sokkene ajole ekkena mo je lawyer bo Patna-tun elo, se milebo ekka 1 minute ekka late oye. Te mottun se commissioner-tune pijedi ecche, mile Binod, hinanghoide Hindi-ndi ekkena, te iyan hearing-an oyede Hindi-ndi ai. Te hoide mane, to hodan tui hois hi? Te mane sir hinanghoide, mo ole mui ene edok tarige mui RTI gocchong enekke enekke. Te sini mui incomplete peyong. Te mui iyan de first appeal jeyong, pholona office-ot hinanghoide, je Changlang DC office-ot, te tumi response pabang, te je karone mui toi duge peyong gurinei guri. Te mui jini makkong sini mane mui aja gorong mane tui ekkan direction dide, mui sini more pade da guri. Te commissioner-che hinanghoide te je sokkene i ADC bo, ADC bo sidu join oye, te teyo hoide, te jini mager sini hinanghoide iye ami locate guri no pari, sini bahut mane 20-25 bojor agendi, sini bahut purona iye, te ama office-ot available nei guri sini guri hoide. Te tok tok mane mo lawyer bo iye teyo join oye. Te teyo ka mo behalf-e hoye, na bole sir thik age, na de iye ta office-ot jodi available no thele oi, RTI je act-ot age, je ainot age, sot ekkan provision age, na bole ta office-ot available no thele mane te aro sen transfer guri di pare dusra iye. Te sen no gore guri, senne guri. Te jendi olode o, te commissioner-che olode, thik age, mane, ende mui order-an ekkan pass gorongor, tui mane first appeal hakkoi ja, first appeal je jai hinanghoide, tattun mane je first appellate authority bo je ekkan te verdict dibo, siyanot jodi satisfy no oi aro to mane ekkan liberty age, tui mo idu approach oi paribe guri. Sen dhoronor ekkan order pass gocche. Te sen pass guri guri se order-an, te sen obosso mui sen email-e peyong, te aro more by post-e padeyon se order-an. Te sende ama iye bhante loi ekkan iye discuss gollung mui. Te bhante hoide, te mottun na hissu je bhante. Na bele iyen hi bujoj tui? Iye appeal-ot ja, iye ja jai na hi aro hi bujoj tui? Te mui do je semba tokke hobor no pedong. Te mui honge bhante te hon na bele e commission-or je order-ano against-e ami hinade hono iye High Court-ot hinade ami case guri pari ne no pari. Hoide para jai gore hende. Te bhante ei ground-o dege de hinade je mui ekkan hearing agende ekkan written submission mane mui rageyong. Se submission-an hinade te tara se no anan hinade. Siyot hinade mui hi hi iye ekkan written submission mui gocchong siyen no anon. Te plus hinade already hinade ami iye first appeal-ot ja jiye se iyan hinade siyot hinade tara mention no goron guri. Te ami bar bar hene jebong. Se ground-an degede te ekkan hande iye petition je free legal aid magibatte Guwahati High Court-ottun. Ei se jinissan te degede. Te sen legally gocchong mane mui loge legally guri guri te bhante file-o je seye te final gore se petition-ani final guri guri te check gore, check guri te sini by post te mane padai de jeye. Ei se file-o sidu song mane mui neje pacchong, hena hoide je bhante poramorso se file-o ebo song sidu ebo mui hissu uttor no pang, puri agegoi. Te ei jinissan mui hi honde, ei jinissan mui dok mui hearing-ot appear oyong ba mui lawyer makkong Patnattun ba iyettun. Ei jinissani manje opere tara bohut iye pebak mui iyeni, mane ami hene free iye ukil pebong, ami hene hearing-ot. Tara pare ei jinissan mane hearing ole mane tara ekka doran noi. Hintu tara jodi jinissani buji paron de oi na, bole ainot hi age ei jinissani, te tar hi rights age, ba tar hono ekkan jiguno iye thai no de mage ba hono ekkan no pele mane tar aro hi remedies age, ei jinissani jodi no bujon de oi na de manuchchune hotte, je mane vote-ot udi no paron hon ba birth certificate no pan hon, balok prokar ene somossya age ama Arunachalot. Te ei jinissani mane somossya mane amar iye ainot hi provision age ba amar ene sombidhanot hi age, ei jinissani jabotiyo ami no buji ba ami bujibar no jei, ei amar je situation node 57 salottun dhuri aje, take daba han han ba hakke node amar jaga mani hari lung lung ba amare henade hi hon hagoj potro bondo guri dedon, ei jinissani ami face guri thebong. Te ami je hinade idu jong mui iye buji pacchong ba amar ekkan gorongor je ama sroddheyo Priyo Bhante poramorse, mui tare bohut bohut mane mui dhonnobad janang, mui tare hajar hajar mui salam gorong, ei jinissan mui buji parongor to ba buji pacchong guri. Te amare je pottan te degede, ei jinissan ami idu jong mui gora gocchong. Te agendi sekkene mui je dore mui police ole mane ekka dor gore ba mane ADC isu legally gorana. Ei jinissan sekke obosso bekkuno dor tai. Ei jinissan ekku mui buji pacchong nette mui kena je hende ei jinissani buji pacchong nette kena ekku no semba. Mui iye bhante holong kamle male mui honode songkoch no gorong mane sen ligode sen. Te mui hoda ani thum gollung. Te sale ami ecche iyenot video an side guribong. Accha, oi na, sadhubad tale dokkon.